Ӧӧркі Чӧптің сигізінҷі хығырчиина табылған депутаттарның тоғызынҷы сессиязына 30-ха чағын сурығ сығарылған. Че оларны ӱзӱрер алнында парламенттің полған на фракциязы ол-пу чӧптер кирген. Кӧбізі олғаннарның чайғы тынағ лагерьлерін тыхтирға кирек тіп таныхтаан. Кӧзідімге, «Меридиан» лагерьге пӱӱл 4 миллион азыра пирілче. Че ол ахча пір ле корпусха читер, прай тізең 20 корпус. Хакасияда 1970 чыллардох пӱдірілген алты муниципальный лагерь. Оларны тыхтирға республика бюджетінең пылтыр 25 миллион салковай позыдылған. Пӱӱл олох син халған. Пістің Асхыста, например, «Орлёнок» лагерьде уже ӱзінҷі чыл, пастағы чылда пір корпус ит салғаннар ремонт, паза столовая ремонт ит салғаннар, ікінҷі чылда пазох пір пасха корпус ит салғаннар, наа туалет, душевая ит салғаннар, пу столоваяда крыша ит салғаннар, ремонтировать полғаннар. Че пу тоғыс апарылча, че, конечно, кӧмес ахча читпинче, аны, пу 25 миллион, ну, читпинче. Как минимум, че анда 50 алай 100 миллион кирек. Ну, андағ ахча, к сожалению, чоғыл. Сессияда ӱзінҷі сурығ полып турған республикада кізі правазы ӱчӱн нандырығлығ аппараттың устағҷызын табары. Пу нандырығлығ орынға ікі кандидат адалған. Оларның пірсі Ирина Чеботарёва, юридическай наукалар кандидаты, ХГУ-ның права сурығларынҷа кафедра устағҷызы, студенттерні ӱгредіп 28 чыл тоғын салған. Ікінҷізі Андрей Шулбаев, Хакасияда кізі правазы ӱчӱн 5 чыл нандырған. Мынаңар даа кӧп сурығ пӧгіп алар пӧгіннер турғысхан. Че ӱн пиріс салтарынаң аппарат пазына ирт полбин халды. Ол тоғызын мағат апарған, аның пір ле пример чоохтап пирерім, что СВО-да кем пленға кір парған, ол пис кізіні Хакасиядаң сығара тартып алған. Ол, ниме, 70 кізі срогдаң айланғаннар по, ниме, по обеспечению военнослужащих, ниме, кем СВО-да участвовать полған. Тоғызы, конечно, кӧп, но ол піди махтанмин, пірдее чирде чоохтабин, иптеп ле тоғын одырған. Имнег страхование чыындызының устағҷызы Любовь Бурнакова ирткен чылда бюджет хайди толдырылғанын искірген. Аның танығларынаң 12 миллиард 436 миллион парыс кірген. Хорадығлар читіре чабылбааннар, 171 миллион салковай ӱзӱрлел халған. Пу сан пиріс ой ла полбаан, депутаттар уғаа кӧп сурығ пиргеннер. Ӧӧнінде имҷілер пілізін кӧдірерге нинҷе ахча салылчатханын пілерге хынғаннар. Ол ахча салып партыр 32 миллион. Источник финансирования ікі чирдең парча. Вот мына медицинский фондтаң и ещё бюджет Республики Хакасиядаң. Но, ниме, председатель фонда чоохтаан, что кӧбізі ахча таратчалар на оборудованиеға. Ну, сағынчам, если ол, ниме, медицинский учреждение санапчалар, что оборудование кирек читіспинче, ну, значит, иди, оларға кирек. Имнег страхованиезі соонаң кибірлі финанстар министрі сан пиріс итче. Игорь Тугужековтың чооғынаң республика 55 миллиард хорат салған. 2022 чылның хыринда 6 процентке кӧп. Хакасия парызы 49 миллиардха кӧмес ле читпеен. Парыс налогына ӧӧн ізеніс полған. Че санкциялар паза пасха даа сылтағлар ӱчӱн ол 10 миллиард чарымға асхынах кірген. Конечно, бюджет сидік, тоғынарға кирек. Че хайди даа полза, ол чир иткен, піс бюджетті закрыли, ам пу чылда же пу тоғысты апарыбызарға кирек маттап, потому что ситуация пасха пол парған. Ол хайди піліп чоохтаза даа, ситуация, ну, сидік ещё более, ну, сложнее пол парған. Ам піске уже и кредиторская задолженность ӧсче, ам піс кредит алчабыс, потому что хайди полар, пілбинчем. Че хайди даа полза пасха налогтар, олар пазох нормально тӧлепчелер, и пірееде дее ӧсче. С опережением ещё тӧлепчелер. И нормально пу саринаң же. Че пу пір ле налог халған, анаң тоғынарға кирек. Кем пу киректі пурулығ толдырығ паза закон сығарҷаң ӱлгӱлер аразында талас парыбысхан. Хазыр ӱзӱріглер соонаң пылтырғы бюджетті депутаттар чарыт салғаннар. Наталья Табакова, Антон Новожилов, хабарларға.